ជំរាបសួរសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយក៏ជំរាបសួរបងប្អូនដែលគាត់ទំស្គាល់កូនក្តានបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះបងប្អូនមានការចែករំលែកមួយទៅលើវិធីសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ទំចូលឆ្នាំខ្មែរហើយស្បែកបោះគាត់ស្ងួតខ្លាំងមែនតើដល់ថាប្រើវិធីអីគេពេលខ្លះក៏ចំណាយលុយច្រើនមែនតើដល់ថាស្គីនខែមួយណាដែលគាត់ប្រើថាជាមួយស្បែករបស់គាត់ពេលខ្លះយើងចំណាយលុយផលិតផលថ្លៃមែនប្រកបថាថាជាមួយស្បែករបស់យើងទេពេលខ្លះ
ែនមកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាឥឡូវហ្នឹងគៀចង់ខែមែនតើបងប្អូនខ្លះគាត់មករដូវបងប្អូនខ្លះទេក៏គាត់អត់មករដូវដូចគ្នាជញ្ញោមប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាថាបងប្អូនដែលគាត់ចិត្តមករដូវហ្នឹងកុំអាអត់សង្ឃឹមឬក៏គួរថាអូខ្ញុំលេងចង់ប្រើអីទៀតហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាហត់នឿយនឹងប្រើផលិតផលមែនតើអញ្ចឹងកុំឲ្យបងប្អូនចំណាយលុយច្រើនឬក៏គិតថាយើងចំណាយហើយអត់ចង់ប្រើអីផ្សេងទៀតឬព្រោះយើងវាឡើងមូលឡើងរោអីចឹងណាបងប្អូនអញ្ចឹងវិធីនេះធ្វើឲ្យស្បែកមុខបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតិចហើយយើងចំណាយលុយតិចបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហៅទៅលើទីផ្សារហៅតាមបងសម្លាញ់ទាំងអស់គ្នាអាច screenshot នៅវីដេអូដែលខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងទៅបងប្អូនអាចហៅទៅលើទីផ្សារឬក៏ search នៅតាម Facebook អីផ្សេងផ្សេងគឺគាត់មានលក់ដូចគ្នាព្រោះវិធីសាស្ត្រមួយនេះគឺខ្ញុំបានមកពីបងប្អូនដែលគាត់ចែករំលែកដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំមកចែករំលែកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដើម្បីឲ្យសាររបស់វិធីរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគាត់ថាវាជួយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានច្រើនមែនតើចាឥឡូវកុំអស់ខាត់ពេលយូរសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទស្សនាវីដេអូនេះពីដើមបោះចប់ណាអូខេណាអូខេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយមុនដំបូងឡើយខ្ញុំនឹងស្រាប់ហើយបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគាត់នៅផ្ទះអីចឹងណាគាត់អាចធ្វើតាមវិធីរបស់ខ្ញុំបានបើសិនជាមុខរបស់គាត់កតួរោជាមួយនឹង aloe vera gel គាត់ប្រើអត់បានទេអញ្ចឹងគាត់អាចប្រើជាមួយលក្ខណៈថាជា gel ក្រូចនេះបានគាត់អាចរោទិញបាននៅសាទំនើបលក្ខីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណា gel ក្រូចនឹងដែលខ្ញុំយកប្រើជាទូទៅគឺបិទម៉ាស់លាបនៅលើមុខរបស់យើងពេលដែលស្បែកមុខយើងរោប្រតិកម្មខ្លាំងគឺយើងអាចប្រើ gel ក្រូចនេះបានមកសម្រាប់ទាំងអស់គ្នាណានេះគឺបែបនេះចាចាខ្លួននេះបងប្អូនចាឥឡូវខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាបើសិនជាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចង់លាបទៅបរិវេណកអីខ្លួនអីយើងដាក់ហិងច្រើនយ៉ាងហ្នឹងទៅតែយប់នេះកូនក្តារហៅនាំមកប្រៀបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចឹងទេដាក់ថាបរិវេណមុខរបស់យើងយកមលភាទៅបានឬក៏មលភាកន្លះបងប្អូនណាចាស្លាប់រីនេះយើងដាក់ចូលកូនចានរបស់យើងទៅហើយបន្តមកខ្ញុំចង់ណែនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតកតពី saffron saffron បងប្អូនទាំងអស់គ្នាគាត់ស្គាល់ហៅស្រាប់ពេលនៅលើនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញទេខ្ញុំសូមណែនាំ saffron តិចចានេះនៅខាងបែបនេះ saffron នេះគឺជាប្រភេទដើមផ្កាដែលគេនិយមយកទៅហូបសម្រាប់ជួយទៅដល់សុខភាពបងបងគាត់គេលក់ស្រួលសម្រាប់ស្រួលតែអានឹងគឺការហូបគឺមានចំនួនកំណត់វាមិនមែនជួយទៅហូបបានទេអានឹងភាគច្រើនចាស់ចាស់គាត់យកទៅហូបសម្រាប់អកលគេលក់ស្រួលជំនួយស្បែករបស់គាត់គឺមានអីផ្សេងផ្សេងច្រើនទៀតព្រោះខ្ញុំអត់ដឹងច្បាស់អីប្រហែលទេគ្រាន់តែខ្ញុំយកទៅលើខាងលាបជាមួយនឹងជីចាលាបអីផ្សេងដើម្បីទៅលើស្បែករបស់ខ្ញុំឲ្យស្បែករបស់យើងមានអារម្មណ៍ថាវាភ្លឺជាងមុនស្អាតជាងមុនណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយ saffron បើសិនជានៅអារ៉ាប់គឺនៅប្រទេសអារ៉ាប់ឬក៏ប្រទេសផ្សេងផ្សេងគឺមានតម្លៃថ្លៃមែនតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាប៉ុន្តែនេះខ្ញុំទិញដូចជាមួយខាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមួយខាំនេះដូចខ្ញុំទិញ$25បងប្អូន25ក៏ចិត្ត30ដុល្លារដែរតែខ្ញុំអត់ចាំទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំព្រោះខ្ញុំទិញយូរហើយតែនេះខ្ញុំទិញមកសម្រាប់ដាក់ជីជែលម៉ាសាខ្លួនឬក៏អប់ស្បែកអីហ្នឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាចាចឹងយកសាហ្វ្រ៉ន់នេះមកប្រភេទសាហ្វ្រ៉ន់នេះល្អបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើយើងដាក់ជីជែលឬក៏ជាលក្ខណៈផេកអីទៅវាធ្វើឲ្យស្បែកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាភ្លឺពន្យាភាពចាស់មើលមកក្មេងហើយសុខភាពស្បែកយើងមើលមកហិង glow ហ្មងយើងចំណាយលុយតិចមែនតើហើយសាហ្វ្រ៉ន់នេះគឺយើងអត់ចាំបាច់ដាក់ច្រើនទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាsaffron យកហើយដាក់ជាមកកចប់តិចទៅបានបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណានេះយកមកជីបតន្តិចទៅចាហើយយកដាក់ជាមួយចានរបស់យើងតែប៉ុណ្្នឹងទៅបានយើងក៏ដាក់ច្រើនទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយយើងកូរមកជាមួយ saffron នឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាអូខេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយ saffron នេះខ្ញុំបានកូរឲ្យម៉ត់តែនេះខ្ញុំធ្វើជាប្រភេទម៉ាសសម្រាប់បិទទៅលើស្បែកមុខស្បែកខ្លួនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រើបានដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងដាក់ទៅលក្ខណៈមកជីបបានហើយកុំដាក់ជើងពេកបើដាក់លើខ្លួនចុះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដាក់3ជីបឬក៏5ជីបតែបើដាក់ទៅលើស្បែកមុខបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពេកយើងដាក់ទៅមកជីបបានហើយចាគឺបែបនេះពេលដែលយើងកូរមក saffron នេះ
bây giờ thở chỉ chè rồi có thở chỉ một phép sạc mà em xem xét cứ sao phẳng cứ lang chỉ bỏ lương bạn nên chỉ đứng thoải mái bấm bông tọt nè chứ bớt xem chỉ bấm bông tọt nè mình bay một rô là mùa có hôm bay thử ngay khang pet bằng ai sao là bông thở cho mùi mát đi tới hay nhưng thở ban du chứ lắm mà đi đoạn mình chỉ một chiếc bông thở mà chẳng còn toàn ở đây cứ du mình tan tan mà đòn chà hay bấm bông tọt nè nên nhôm dục cho ngay nhân thôi bị đau bấm bông tọt nè hay nhôm lấy cặp đi cầm đá cái nhôm cùn chạm vào mòn cho ngay nên nhôm hoàn toàn liệp từ lớn bà bấm bông tọt nè mới nè từ lớn đại bao nhôm á nhiều bấm bông khô nhớ sạch là được chẹt tay mà đòn u thì hoa thang bấm bông tọt nè bạc thở xa from cho ngay nhưng liệp được bà nhôm thòm mà đa tới phù vi chia lồng ong ca đẹp vừa ơi bà bấm bông tọt nè nó mi lại cái nạn tháp lư hay mọn mà xưng gì dương mi snam á dương ai tụt từ lớp bảy nó có vi chui ở snam nó vi play thôi ở snam nó tôi chỉ plư lang vinh vi hiệp snam cho mới sạch bây giờ mưa ở sơ khơi snam nó vi cha được có snam nó chọn được sạch nhưng dù tên bộ môn ở kia anh ấy chỉ được một môn để bong bong nơi chân và tay chân được có và tay gì bây giờ cứ kêu này dùng thôi khăn mình tàn trong bàn phố ôn bỏ chạy đồng lại chụp một môn ở kia thế cùng ai chụp lại lối trường về được có qua ai thua tạm vì thi sao bỏ ôn bỏ thua được một môn đang thở hai dùng bạch đô thua fc như một môn ở kia chà dừng tục từ lửa sự bại dừng chào thế nên một môn ở kia hoàn được đạn tạo bay được ti bong khơi như sự bại lắng lư mong lư một cái vóng như một môn ở kia khơi nhỉ chà lư từ một cái vóng đang mong nhưng có từ lên hai ngày ít trường đang một môn ở kia chấn nhưng nó tiếc này trong tác dụng bật tờ saffron chùm mùi nâng lại cả nạ chỉ cha được có dân do saffron nó gì chùm mùi nó sở rộn bao nhiêu một môn tọa khi nế trong một môn tọa khi nó cứ sợ bạch bò sợ bạch đại bò cứ vì mơ mắt lại cả nạ tháp lư mó hay sợ áp nâng tay một môn tọa khi nế trong bộ ôn có xạ do saffron nên liệu lửa mộng một tọa khi mơ phù mộng như nguyên liệu ca tê cầm đá ngay nhỉ trong những xạ do liệu mà lửa mộng yên tớ và rong tha tuyệt trịa khá lăng nâng tay một môn tọa khi nế không một lần là lộ còn một tọa này anh vừa ca như tia như tục lớn sẽ bắt thèm vòng tim thành tiếp bằng liên tập trên tết hay saffron nó bằng anh sơ tên lưu bộ quân internet bạn đã tha saffron saffron là lõ bằng một tọa này cứ miên sự tốt ca lùm ống cứ bỏ cả hôm đốt bỏ cả hôm hiện chim chủ ở nước saffron định môi là ôi saffron sọt bởi xin dịp saffron ở sọt tế việc bay thì chỉ bỏ lương bộ FC ở nước saffron ở sọt tế bóng ôn á nếu nhầm do saffron sốt nhưng khơi nhở, cầm hôn nên nhưng chưa chẹt, chẳng tới bạn nhưng do máu nên mình không cô bấm nón do máu hộp ấy tê, nên nhưng do mắt đã bay thua một phép spa bay nên lửa một bóp ôn, spa bay nên lửa bạn được với đong khuôn bao nhiêu thua ấy, bay bao cùng cái đan mơ máu, miền bay nhưng còn lâu á biết plu chỉ muốn nên bông bông tóc nên chẳng bông bông tóc nên ai sao lại bông thua tam phép bàn, cha mời bông bông khơi nhé, một số bay bông lại làm plu món mà còn vắng nên cứ bay làm plu lần lắng phoh mong mưa sấy anh đi đại kháng sam đại ấp sơn phlư mà nè mong mong khởi nghiệp mưa sấy kháng đi mới khởi lắng phlư khởi nghiệp mong mong tao không khó khăn chứ ngay khó khăn chứ ngay mình tên cha chẳng nè mong mong khởi nghiệp bây giờ liên lộ mong tôi làm từ chia mong mong tao nè cho có ai khai bây giờ mong sắm lắng mong ai thua rồi cùng muốn nịp bàn khai bị mong tục rồi giả pe phản đọc tâm ở phần này tiếp bóng thở liên chủ mối tập và chạy bóng liên chính tập và chạy hát hồi hóa lên bóng sầm lánh nè hai bộ ôn ở bế bóng bóng tóc nhé vừa sở rốn liệu mốc này nhưng chủ này lôi tích hay bóng bóng tóc này khổ bị kê mắt đừng ta sầm lánh số bay khổ này anh tiệt hay bóng ở trong phở bè đếp xe anh tê bóng đừng ta sầm lánh côn cả đang chứng môn bóng phố ít côn cả đang chạy chung nơi rô bộ môn đây là o là o bởi xin chế nhưng mà đẹp vừa khổ này còn nhưng mà chạy chung là bóng bóng tóc nhé đây đã quất sầm lánh cho côn cả đang để sao ta côn cả đang dễ tờ ở với chỉ cáp bất ở với đẹp bóng phố phố để lối bay khổ luôn bộ ôn khởi hạ bám pho mơ mơ hình xa chừng môn không mang chừng môn bản ôn nhưng mà cha đừng lại chùn cha à lời ní bộ môn tóc như mơ nhẹ nhưng chùa tóc môn tóc như mơ bộ môn khởi nhỉ sự bay lắng phlư món á nên nhỏ có hỏi bộ môn tóc nhỉ tục tầm màn là tí khơi sự bay lắng phlư khơi sự bay cho bộ môn tóc nhỉ lắng phlư sự bay bố nhóm trong so chừng mũng nhóm thiệt cha hoặc là tục tầm màn là tí bộ môn tóc nhỉ chứ nhưng liền là nắng chính bữa xanh chỉ bộ môn tập nít vừa chọn chứ mong anh đã không tụt được co đã cùng có bong môi liền là xa thái mà tất nhiên như anh bật mặt bậy đòn chứ mong xong lành bật chân lại ngay kia nè pi pi ngay những bật mà đòn hội pi bảy ngày cho mà ngay tiếp tràn những bật tin từ bộ môn tập nít phụ bật là nắng tới vì ở miền một rô et vì cặp thoi một rô một nhân tấn bảy mỗi như từ trẻ tiệt trong phố ôn mà dễ lang với mặt phơ sờ rồ mà bộ môn tập nghề tha sờ rồ một nhân phơ mình là bởi một bởi những liền chân chính hai khi một đứa con khmer nhé bông bông tỏa nha một đứa con khmer mô xâm này tỏa nha bông do cha mới xa đứa có bông ấy xẻ mất bông bông tỏa nha hà bà tỏa mất bông do phêng con khmer đi cứ kê này giống phương spa
bây giờ bông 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 tóc ni massage cái lạnh thay thay ấy cứ kê này dùng phở đôi phở ô này bây khác kia kê anh dây phẹp bông tha thở phở rubber mồm ni rubber mồm ni bởi cái phẹp bông bông tóc ni tới chân bông bông tóc ni lên tới cái lạnh kê mồm anh tới cái lạnh kê ấy chứ nhưng mà phẹp rubber mồm bông bông tóc ni nè nhưng đã pain baby oil nhưng đã một lập thì mắc bông bông tóc ni nè ta bớt sân chỉ bông bông tóc ni thôi chờ nên chúng tôi lấy tam năng cái là bông bông tóc ni để hoàn chỉnh video đại nhóm phép rút của muốn đọc bông bông tóc ni ảnh phụ bàn vừa nó tẹo bàn hai chân này lôi tịch mình tên hai một bông bông tóc ni nó mẹ rong thoát xa chừng bông tiệt hay bông bông tóc ni vô sao phương đại nhóm phép bông bông tóc ni nó bông anh vô sao phương nâng má đã tầm một chip ba này một chip phân đi hết là bông bông tóc ni á hay nhưng đã chừng mỗi phèn cũng comment tới bông sầm lạnh vô cô tôi cô mau tới phèn nó nguyên lần lăng tôi chỉ bỏ đường hay bông xong lại chi dung cô vi á bông bông tóc thì bẹ bông chi dung cô tới sao phong nó ngược bay đi chi bỏ lương bay lương tới bông bông tóc này nè nhìn bị chập đám chi hình lương này chân bông anh do sao phong nó chỉ mới phèn còn không biết nó liên tục lướt bay bao giờ anh liên vào ngay ba đã bị phanh hai tê ta bớt sân chỉ sợ bông bông tóc nhưng bị sầm nám hai nhưng ai liệu lửa khuôn nhưng có ba được có liệu tự lửa sợi một tầng một tầng khuôn nhưng ai phở bạn được khi này rút bằng muốn đi lọ mà tên nhưng nay non xem là sợi tập có smooth clang được có sợi có bật tập cam sợi có miếng sầm nám hay có ai chụp phở có ai phở bật tập phở xem bạn một môn tập kia nhé nhỉ cứ sợi cái lo lồ à lồ mà tên một môn tập kia như liệu môi phèn saffron tới cứ đã môi phèn cùng không biết chứ một môn tập kia liệu chân tới hào cứ sợi cái lo lồ mà tên miếng sầm nám clang mà tên một môn tập kia cha hay vì vừa ở sầm nám đi đi pin một ngày món ngon bông bông tóc này ở đôi palette pho khác tỏ dương liếp bằng miếng sầm nám tay dương ai sạ là bông chụp mùi pi rồi bông bông này ban đại nhưng trái chua nữa bông bông tóc này á nè cứ vì là o mình tan hay xem đẹp tẹt tông chụp mùi nâng palette pho khác pha ốn đại bông bông có smile hồ palette pho đại miếng song đá miếng cái đá bạch chạm bị xung sọ khác bị bám bông bông tóc này nè cứ có ai hồ chụp mùi thay năm thúng thay thì đúng mà mong sầm lắng cứ tụt đâu thay clang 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 mình tan thay mà đòn bớt sân chỉ là tập hoa như on là o hay on mi stock đá on mi chrome hôn cho ba lúa mong mong tóc này mình nhôm nhôm mà lụa hay gì mà nano mong mong tóc này trang tê nhôm hiền dễ tha vẽ sạch hang tay mà đòn hay niệm mình call center mi call center bắc kê hay mình lịch cô bảo vệ bắc kê vì chrome hôn nó cứ nó khang khổ mà ván tay mà đòn mong sầm lắng tóc này mình ngày khai paris chat giờ tới là tập hoa stock đá mình vẽ shop nó không ai tê bỗng mỏi nhôm vịt thay thôi nhôm đầm lá chai chai vịt thay mà đòn không ai chắc nhôm lụa nó không ai thu thay mình tay mong tin thay cọ ban tại lại vẫn đang đài còn ta phải là tập hoa mũi hay chụp mũi bụng sử hóa đựng chốn mà cái chọc nó xam sập bài tay khám bộ mong dô bị cái chọc nó xam sập đường lá hay free đặc tiệt mong xâm lánh nha cha phải là tập hoa nếp bị cái chọc nó bán học sọc khó mong hộp phải là tập hoa khám bộ hộp bị phở các mắt phải dục ở bàn này ta bởi xương dựng mong trong hộp ở bàn phó lướt bông hộp bị bật bông xâm lánh nó hộp bị bật hộp bài hào cho em bông đã bị khóp hai bề lửa nghỉ lãng bông ta hạp ra bông mà sàn thống bề dụng đang bề môn chô kênh mà sàn bề phật các bạn bề dụng các bạn đã thua ẩn thống bộ môn tỏa khí hạp này hai nhóm hiện dây bông xâm lánh tỏa khí nó hiện dây mong bởi xương chí bông bông tỏa khí hộp hai thua tục của bè thua tục của viên thua ạ rồi đây là bông tỏa khí nhóm chênh lôi sòng hai nhóm chênh lôi tâm mơ thai sọc phía bông tỏa khí tiện trà khăn khăn cơm hôn bao nhiêu mà vì nhóm chưa trẻ quá mà vì nhóm hộp của anh to mẹ nhô bóng bóng mật phê ấy cứ kê hộp khúc nè mà rồi đôi cứ mau cho răng khăn mình tên hay sẽ bạch dương sẽ át thống dương thông hay thuy mê bóng bóng sẽ xây đã có mấy khổ xa thuy mê có tăng màn tiện chứ bóng ai mới ingredient bàn mẹ nhớ trên giấy phần lớn hay bóng ai mới ingredient mà so thay đã kênh giấy khăn khói nâng sau ta chưa ingredient đã o là o hay bóng ai bị sao chủ mối betadine tha chụp bạch viết tới cô thân nào mà mọi mớ vì lãng bộ ấy kê dễ tới bộ á cứ bỏ sò bọn anh bị sọ nợ bán hay chọc khổ với cư hoàn toàn chụp bạch tới có việc bài đà ở miền thừa ở sợ bộ viên bộ tan chứ có bé dương tê bọn xâm lại có ốc ní ná chân cho nói nó cứ sẵn khăn đà à hà bọn bọn tu tớ kê hôp tới chứ có bé kê phụ thân nằm nó hoàn toàn kê bỏ bái kê chọc tí nó có tí ở cao đây vì sợ thân nằm nó cứ bỏ bạc hộp mình tên chân bộ ôn mong dạy ngày ní hãy đây mà chỉ có cái đàn ác an xả lãnh bộ lợi tập hoa phá đi đủ mết phụ ấy bộ lợi tập hoa nữa thế sao mà vì mập thẹn nhôm nhôm hộp tua mà nhôm hộp tua mà nhôm sẽ lánh cho chất thay rồi đâu nhưng máu trốn mình tập bông ốm ấy sợ bây tập bông mua để có chất mà rồi đâu có hộp bất cứ mau mà feedback chỉ cho ra bông sẽ lại chạm một phẹt bàn phụ ấy phụ ấy mình phải cắt cắt to và cho sẽ lên ấy o tay bông mua tóc nên mình chua phía tại quần áo sẽ lên chỉ bật bật xem chỉ feedback với khác bông mua sẽ giải quật yên ta bông mua tóc nên quật yên chẳng hạn này chẳng còn là ai áo ôm và hai chung một cốt tê hay có ốc cung khăn mình tên sẽ mẹ bông bông pu pu ming ming
bông bông chùm tiêu ốc nha đại qua support ôn sẽ lắng ôn chơi chơi ôn nè bông sẽ lắng tao ốc nghiệp ôn miền tây lực đại miền đông ốc con chu một bông tao ốc nghiệp con clan mình tên đại qua control ôn hai bông sẽ lắng tao ốc nghiệp với trong ban lễ bông ai chăm bông ôn ban miền lễ có một khóa hai miền chùm mũi lễ chu promotion còn nơi tao phun nơi tao đạt được nghiệp bông sẽ lắng nè ai chăm cho phải ban bông sẽ lắng cha hai tẹt tôn chùm mũi nâng bởi vì em xem tiếp bông bông tao ốc nghiệp ai chu chăm cho phải ắc cứ mong muốn tất cả các bạn xem video Việt Nam đó chấp, chui like subscribe cho kênh đăng phong và xin chào mong xem lại tất cả các chất công cái đan trong tình cảm ván chui chat cho page Facebook page cái năng mong muốn tất cả các bạn, cha ắc cứ mong muốn tất cả các bạn chuẩn bị đi, bye bye.